Патӑрьел районӗнчи Исток хуҫалӑхра ҫураки ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Хальлӗхе ҫурхи тулӑ акаҫҫӗ, анчах кунта малашне ҫӗнӗ культурӑсем те ҫитӗнтересшӗн. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи ҫурхи ӗҫсем пирки тӗплӗнрех пирӗн репортажра. Патӑрьелсем кӑҫал хире уйрӑмах пысӑк хавхаланупа тухнине пӗлтереҫҫӗ район ертӳҫисем. Иртнӗ ҫулсенчи типӗ хыҫҫӑн кӑҫал юр та ытларах пулнӑ. Ҫуркунне ҫумӑрсемпе те савӑнтарнӑ. Вӑрлӑх сӗрмелли-ҫунтармалли ҫителӗклӗ, техника хатӗр. Кӑҫал ҫеҫ хуҫалӑхсем 17 ҫӗнӗ трактор-машина туяннӑ. Пӗрремӗш кварталта, калӑпӑр, кам вӑрлӑхсем нумайрах илеҫ, мӗн тӑваҫ, вӗсене 100 проценчӗпех параканччӗ субсидисене. Кайран вара ҫитместчӗ вӑл пирӗн яланах ҫак вӑрлӑхсем патӗнче укҫа-тенкӗ ҫитместчӗ. Кайран кӗркунне вара кӑштах кӑна куҫаратчӗҫ статьяран статьяна. Мӗншӗн тесен ял хуҫалӑхне уйӑрнӑ укҫасем вӗсем все равно усӑ курмасӑр юлаҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Вот ҫак питӗ лайӑх тӗслӗх тесе шутлатӑп. Ҫавна туса парсан пире. И ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр чухне вот халь унччен каласнӑччӗ сӗтшӗн укҫа тӳлесси пырать тесе ӑна ҫуракиччен парсан. Семенасем валли патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрасси пирки эп ҫавна каласшӑн. Нумай пулмасть Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗпе Александр Николаевич Ткачукпа тӗл пултӑмӑр. Эпир ун патне письмо та патӑмӑр. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федераци бюджетӗнчен малтанхи пек малтанхи пек танлаштарсан пире сахалтарах парать. 30 миллион ыйтрӑмӑр эпир дополнительно ытти регионсем укҫи-тенкине илсе пӗтермесен пире памашкӑн. Исток агрофирма иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫленӗ, ытларах сахӑр кӑшманӗ тупӑш кӳнӗ-мӗн. Кӑҫал та ӑна 300 гектар акасшӑн. Сахӑр чӗкӗнтӗрне хӑвӑрах пуҫтаратӑр халь Все, молодец. Миҫе ҫул ӗҫлет уже? Сахӑр чӗкӗнтӗрӗ вӑл. Миҫе ҫул уже механизаторсем ӗҫлет? Сакӑрмӗш ҫиччӗмӗш, эй, ага, сакӑрмӗш ҫиччӗмӗш ҫултанпа. Хальлӗхе вара ҫурхи тулӑ акаҫҫӗ. Ӗнер акнӑ? Ӗнер каҫала ӗнерленчӗ. Кӑнтӑрласам илсен акса. Да. Ҫумӑр пулман пулсан акса тухса кайрӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Ҫумӑр ҫунӑ пулин те техника ирех хире тухнӑ. Пӗр-икӗ сехетре ҫӗр кушӑхать. Паян пӗр самант та ҫухатма юрамасть. Хуҫалӑх ертӳҫи Александр Илюткин малашне ҫӗнӗ культурӑсем ҫине куҫас шутлине пӗлтерет. Ҫитес ҫул хӗвел ҫаврӑнӑш акса пӑхасшӑн. Халӗ пирӗн патра та ҫитӗнекен гибрид вӑрлӑхсем пур. Районти ытти хуҫалӑхсем ку культурӑна алла илнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле лаптӑк кӑҫал 600 гектар пулӗ. Батыревский хуҫалӑхра та паян-ыран хире тухма хатӗр. Халӗ кунта вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл сутмалӑх та пур. Пӗлтӗр ҫӗнӗ пахча ҫимӗҫ управӗ хута янӑран хӗл каҫтарма вырӑн ҫителӗклӗ. Эсӗ ку тӑрӑхран-и хуҫаланчӗ? Эпир Красноармейскинчен Упинчен. А, унтан килетӗр? Апатне те ҫитереҫҫӗ, илсе килеҫҫӗ, илсе каяҫҫӗ. Кӗрхи культурӑсем кӑҫал лайӑх шӑтса тухнишӗн савӑнаҫҫӗ патӑрьелсем. Кӗркунне 4000 гектар ытла акса хӑварнӑ. Юр аван ларчӗ, валкӑ ҫитет кӑҫал. Халь пӗлтӗрхи ҫул, типӗ ҫул ҫак сорт пире 40 центнер пачӗ. 40 центнер? Да. Но кӑҫал та лайӑхрах пӗлтӗр мӗншӗн тесен озимойсем, кӗрхисем начартарах тухрӗҫ, а кӑҫал питӗ лайӑх тухрӗҫ. Кӑҫал районта 25 000 гектар ҫинче ҫураки ирттермелле. Пысӑк пайӗ тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсем. Унсӑр пуҫне сахӑр кӑшманӗ, пахча ҫимӗҫ, куккурус, ҫӗр улми ҫитӗнтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов, Расиль Мухаметов.